E bonjorn a tots. Dins beucòp d'istoèras lemosinas, i a sovent un mossur, un borgés, un proprietari que parla francés e un païsan, un vailet, un meitadier que parla lemosin. E ben, ne'n veiquí un autre. Qu'es lo mossur que comença. Dis-moi, petit Jean, est-ce que tu sais ce que c'est qu'un ver ? Oh, oai, nòstre mossur, sabe ben, qu'es un verme. Non, petit Jean, un vers, c'est quelque chose qui fait des rimes. E ben, nòstre mossur, sabe ne'n far de las rimas. Escotatz donc. Dic qu'èra de flors, e adobar vòstra femna tres còps per jorn. Que quò rime, que quò rime pas, tres còps per jorn après lo repais. E veiquí, e bien sovent, qu'es lo vailet, lo païsan qu'es totjorn un pauc pus, pas forçadament pus fin, mas qu'es totjorn un pauc mocandier per rapòrt au mossur. Veiquí, anem, a un de quilhs jorns.